Ole leo mamo lei watu wetu. Oia lea na tuina atulo na ola moana mamoe. Na maliwia mwana lafu watu wetu ia aleluia. Etato sisi fata sifo le malo Kristo ile sofle tama malealo maleanganga pa ia. Amen. Ya fata sile ima auto. Ya fata sile ima mo lava ona o fa felua ima fa talo fa tile pa ia male mamaru tatu ainga katoliko iso semea tote au mawai fa fatai molo auto fa tasi mai ala nei taulanga pa ia Misasa le fa online nai tatote mafuta fa tasi tatote fa foile vinga male fa fatai le atua mwana kalasia mana fa amanu yang olo ia foi mai pea ia te tatu le aso male aso. Ole aso sa le ole aso sa Lona fa ole Eseta. Mai le matano le Misasa mo ia tato puno no iluma ole atua. Tato te ma fa yo tato lan. Ai mai se ia na sala o tato faya. Mai tato wa tuluma ole atua fa tanisia Lona lo fa mana fa mangalonga. Ina ye au ngai tato umalava e momoli atu le taulanga pa yo Misasa ya te ya tato fa lo mo sina taime le ali Yesu na e afio mai e fa poto atu no umai le filemu le malo le atua le ali alofa mai le ali alofa mai wa ya fio mai le upu male saklamenta e fa maro si mato ile amioton kerisoe alofa mai kerisoe alofa mai o le a fio mai ile mamalu male fa ola tanga olonu le ali alofa mai le ali alofa mai ya alofa mai te tato le atua e ona le mana uma ya fa mangalo tato mai tato anasala Matai tato ile ola e fava vau. Amen. Ole vinga ile atua e mea o pito alunga. Male filemu ile la langi tangata loto lei. Mato te vi atu. Mato te whamanu atu. Mato te ifo atu. Mato te whanene atu. Mato te whaftai atu ya te oe. Ona marumo maru sini. Le ali atua le tupo le langi. Le ali le tamai o le malosi umalava. Le ali Yesu Kristo le alo to atasi lava. Le ali le atua le tamai mamoya le atua. Le alo le tama. Oe te avesea na sala le alo langi. Alofa mai te imato. Oe te avesea na sala le alo langi. Ia eta le alamato tatalo. Oe afio mai le auta matau le tama. Alofa mai te imato. Awawa na oe le tasi pa ia, wana oe le lii, wana oe le silisili ese, Yesu Kristo, fatasi male anganga pa ia, ili mamalo le atua le tama. Amen. Ia tato tatao. Le atua mamanai male soifua whaabavau. Whai mai a mato le malosi fōu mai loto te leo Kariso lo mato leo mamoe. Ma ye tai mato ina ya mato mafuta male au pa ia ile langi. Le awa soifua ia mapule fatasi moe male anganga pa ia. O le atua e to atasi male whaabavau lava. Amen. Mo fofolanga fioma pa ia le atua, tato te mau mai le tusi ngā luenga le au apostolo. Ngā luenga no nta koe lua, a mata fai tau fai kusfun mal fa, ona si idea le fai ukue tolus fun mal ono, se io o le fas fun mal tasi. Ona tula i leo Peteri, a toa ma le toa se fulu ma le toa tasi, o fai atu ma le leo tele, o whape atu ia te ila atou. Se mai, o tau iuta iai, a tō fo I mai wana nofo I Jerusalema umalava,
Ia lo e o tau le nei mea, ma ia whaafonga mai ia upu. O le nei foi, ia matua loa e le ainga uma o Israelu, o Yesu lava le na whasatarina e o tau, o whaia lea e le atua maali ma keriso. O whanonga mai lātou, o na tuia lea o lātou loto, wa lātou whai mai ia Peteru, ma le au apostolo uma. Se mai, le au soe, se ase me mato te whaia, o na whai atu leo Peteru ia te lātou, i nā salamoa ia, ma ia taitasi ma baptiso ina o tau uma, i le swafo Yesu Keriso, wa le whaamangalo ino a ngasala, o na maua lea o tau, o le mea fua i fua mai, o le anganga pa ia lea. Awa o ia te o tau, ma au tau whanau, le mea o folfola ina mai, a tau mai o mamau umalava, o i lātou uma e walawina e le alii lo tātou atua. O isi upu foi e tele na ia moli tino atu, ma papa e atu ai, o whape atu. I nā whaalaina o tau, ai le nei tupulanga whapio pio. O na papatiso ina lea o e na taliala na upu ma le fia fia. O lea aso foi, o whaapopo ina ai pe tolu afe o tangata. Upo le li. Lea tuae whaftai. O le salamu fitaliai, o le tali, o le alii, o lo leo leo ma moe o ia, e le se me o te mativa ai. O le alii, o lo leo leo ma moe o ia, e le se me o te mativa ai. O le alii, o lo leo leo ma moe o ia, e le se me o te mativa ai. Na te ave au ili mea e iai le vau mua, o te taoto ai. Na te taitai a te au i taftafo vai e tawhele mū. Tali? O le alii o lo leo leo ma moe o ia, e le se mea o te mativa ai. Na te whafoisia mai lo anganga, na te taitai a te au i ala o le ami o tonu, ona o Lona suafa. E o i lava ina o savali i le vanu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se me leanga. Awa o oe ta te whatasi maau, o lau la au malo to'o, e whaama whanawhana ina i au. Tali? O le alii o lo leo leo māmoe o ia, e le seme o te mativa ai. E te lau mai mea i le lau ai maau, i luma o e i tamai a te au. O e whaoina lo ulu i le swau, o tamasua na uipu. Tali? O le alii o lo leo leo māmoe o ia, e le seme o te mativa ai. E moni mai a te au leanga leima le alofa, i aso uma o lo ola. O te nofo i le whare le alii, i aso e te le lava. Tali? O le alii o lo leo māmoe o ia, e le se mea o te mativa ai. Lona lofo whananga whionga pa i o le atua, tātou te maua mai lea i le mua Peteru. Mua Peteru lona mta upo e lua, a matara whai tau whai upo e lua se fulu, se iau o le lua se fulu malima. Awa, pe se ase li inga e maua, pe a whai to te ona sai, pe atu ia o tau ona o le angasala, ai a whai to te ona sai, pe a tinga ina o tau a o amio le lei, o le mea lava lea e maalia i le atua. Awana walawina o tau ona o lea lava mea, awana tinga ina keriso lava mo o tau. O tuina mai ai e ia le wha o mo o tau ina ia o tau muli atu i ona tūlanga a au. O lea na lea angasala lava, na lea loa fo i se pepelo i lona fonga. O lea sanga tele ina, ai lea toi anga tele atu, na whatinga ina o ia, ai lei whamata o atu. A ua tui nā atu o ia e ia i lena te whamasino tonu. O lena aveina e ia lava a tātoanga sala i lona lava tino i lunga le la au. Ina ia te ai o tau manga sala, tātou te nofo ai i ame o tonu. O ona whalava lava o malo lo ai i o tau.
Awa o tau sa whapeo mā moena se, a le nei o toi le liu mai o tau, I le na te leo leoina ma tausia o tau anganga. Upo le alii. Le alii. Le alii. Tatou tutulai mo le evangelia. Aleluia, aleluia. O whetalai mai le alii, o au nei o le leo mā moe le lei, o iloa o mā moe, o iloa fo'i au mā moe. Aleluia. O le whalawhalanga mai le evangelia pa ia a Ioane. Le leo e le O le whaata oto I le leo mā moe. E moni o te whai atu ia te oto. O le ui atu I le whai te toa I to tonu o le lotoa mā moe. Ai aloa e uia I se tase mea. O le ngaui lea ma le whao mea. A o le ui atu le whai te toa. O le leo mā moe lava lea. E te tala mai ia te ia le whai te toa. E le leo whai te toa. E whalonga fo I mā moe lana leo. E wala au e ia I ana lava mā moe I o lātu I ngoa. Nā te taitai atu fo I te I lātu. Pe atu ina atu e ia ana lava mā moe. E mua atu o ia iai. Wana muli atu ai lea o mā moe ia te ia. Awawa lātu I lona leo. Ai le muli atu I lātu I se tangata ese. Ai sola ese ia te ia. Awala atu te le iloa leo le tangata ese. Wawhetala atu lea ia te I lātu le nā whaata oto. Ai le malama I lātu I mea ua ia whetala atu ai ia te I lātu. Ona tue whetala atu lea o Yesu ia te I lātu. E moni. O te whai atu ia te outou. Wa o nei o le whai tutua o mā moe. O I lātou uma o e na mua ia te ao. O ngaui I lātou ma whao mea. E le I whalongo mā moe ia te I lātou. Wa o nei o le whai tutua. A whai e ui mai se tasia te ao. E whao la ina o ia. E alu atu ma ulu whafo. E maua fui o ia le mea I ai. O le ngaui, e le ai se tase mea e sau ai, na ona ia ngaui, ma whasi ma whao matia, wa o sau ina ia lato maua le ola, ia maua ati le ai lava. O le tala lei ale ali ia vi ia o ele ali o Yesu Keriso. I le amatanga o launga o te whia whaaso atu ia te oto se tala na tupu ia te au I le taimisa o e Indonesia I lo atu nuu. Sa au I totonu o se pasi ma sa ia I se tamaitai Musalemi I o utawhatafa. Sa au mai tauina o lo whai ma mai tau mai au. Ele teine lea. E sa o fio na sa o whapea a sa loe e fia le teine ina ua ia vai o whoninga. Ae na o I loa muli ane na te leo mai tahoina mai o wholinga. Ae o lao a soa sa ula ina I le aso o lo tau ai le koluse. So I was wearing a necklace with a cross on it. Lea sa ia mai tauina mai. O oe o se Kresiano, sa ia whisilingi a ia. I oe. Sa o whai atu. E ai whawhawhena e iloa. Na ia tari mai o le koluse. Ai se a e te aso ina ai. Ai se a e te aso ina ai. Na o whawhapea atu ia te ia. O le koluse. Na te whaamanatu ina mai e te au loo atua. Lea na maliu I lunga o le sa tauro. Po I lunga o le koluse. Ina ia whaola ina ia. Ai
Saya maofa mafasili mai ya tiao. E mafaina oti se atua. E mafaina fasi otia se atua. Ote leta ni tonu e mafai. Saya fai mai ya tiao. Ole atua. Ai maisi ole atua o musalimi. E malusi. Ele faya ina. A fai e oti se atua. Olona winga ele o se atua. Sao le fia mafa noa ina ua le maua so avanua o te tali atu ai ilana fesili. Ona ua taunu le pasi ile mea e nofo ai oia. Ai ile matala noanga. Sao maua ina mai ai se fesili o te fia tala noa ia ile nei tai au. O le fesili lea. Ai sea e te tau ai na pua ngatia Yesu. Mana maliu o ia ilunga o le satau. Esea, e te tawai na popo ngatia Yesu, mana maliu ai o ia ilunga o le koluse. Usoi matua whawhine ia kariso. O lo tātou natura lava wha le tangata. E tātou te toma whai lava e alo ese mai popo ngā mamawhatianga o le olana. Esea lava ia se taso I tato e fia popo ngatia. Na olo tato mana o lava I le fia. Ai olo tato mawhawhau lea wha ale tangata soifua. Ai le o le manatu lea o le atua. E le I te ina e le atua popo ngā. I le atua. E mawhai ona ia wha ola ina I tato e au noa mali Lona alu. Ai le Lona ala lea. Na ia fina ngalo mali e popo ngatia ma mali Lona alo pele to atasi ona o I tato. Ua tato I loa masila fia to ateli o tangata o loo mawhatia ma popo ngatia I nei taimi ona o le whaamai o le coronavirus to ateli tangata mariliu to ateli tangata ua le mawhai ona ho atu I le mea lato te whai I ngai. Ona winga ua le maua e lato le tutongi po le saleri ua masani o le lato maua I le lea vaiaso ma lea vaiaso. I le taimi whai na tā whapene o le whau tuanga mai sa ngato petero. I le whai taunga Lona lua o se whau tuanga le lea mo I mato mo I tātou uma. Pe a whai tau te ono sai, pe a tinga ina o tau, a o amio le lei. O le mea lava lea e mali I le atua. A wana walau ina o tau ona o lea lava mea. A wana tinga ina keriso lava mo o tau. Ua tuina mai ai e ia, le wha wa o mo o tau. Ina ia o tau muli atu, I ona tulanga a au. O le isi fo I lea e tau na tātou mana tua. I lona loto mali e pua ngatia ma mali ulunga o le kuluse mo I tātou. O lo o ia fina ngalo, a o mai le whaatai tainga ia I tātou. Ina ia tātou talia fui o tātou mawhatianga I le ulanga. O se awala na tuina mai ai le atua, mo le wha malosia o lo tātou whaatua. Ma whai loa mai a tātou e leo mawhatianga uma e leanga. O le mawhanga fo I leo a tātou wharaulonga ai le evangelia o le aso. Ua au maua ai e Yesu le whaata oto I le leo maamoe. E whaatu sa ai lona lofu mo I tātou. Ua au le leo maamoe le nei. E tu atu e le leo maamoe le nei o lona ola. E sui ai maamoe. Ai se aua ia whao ngā ina ai nei whaata oto. E mawhai o na tātou malama le lei I le whaatu sa ina Yesu I olona lofa. Pea whai tātou te iloa tū maanga ma le ulanga o le leo maamoe le na vaitau, I le na vaitau. O aso ia, e nofo whatasi le leo maamoe maana maamoe. A o I le po,
Ua nofo le leo mamoe le fai tutua o le pā mamoe. O lea ele mawhai e se manu ai o na ulufale atu ma whaatama ia mamoe. Nā te whaifo i Lona ola ia whaasaoina le lafu mamoe mai le pule saua a manu ai po o le ngau i fo i le po. O le nei, a tātou talanoa loa i le atua o ia o le leo mamoe le lei. Wa tātou talanoa i le atua o le na fina ngalo e whai Lona ola ina ia whaasaoina i tātou. Usoe matua whaapile ia Keriso. A tātou te paitua i o tātou o langa, ma tātou mautinoa. Le tele o mea tātou te popole iai. Tātou te popole pe whapewhea o na maua mai me ai. Ele na o mui tātou, ai moa tātou whanau fōi. Tātou te popole fōi pe whapewhea o na maua mai tupe. Awa, pili a o ngan whanau. Tātou te popole pia mai se tasi o lo tātou a inga, ai mai se nei taimi. Tātou te popole fōi, i ala o whape na o na ola ai tupulana talabou. Ai mai se pia ua se selo la lato filifilinga. Ma o loo tele pia le popole ia te i tātou yaso uma. O le a ia se mea, e tau o na tātou whaia. Tātou whaatonga ia Yesu. Nā te whaamalosi e tātou, i le taua veina o tātou kolose. Matalia ina o tātou mawhatianga i o tātou o langa. Ia whaia i tātou e Yesu, ina ia tātou ono sai. O alawa whaingata, ma pōpua ngā o le langa, ia tātou tūtū maupea, i le whātua ia te ia. Manuia le aso sapa i o le li ia te o tūma. Mātua whawhine ia Keriso, ia tātou tutula i, mo le tau tinonga o lo tātou whātua i le atua. O te whātua i le atua e tua tasi. O le tamai ona le malosi umalava, o le na whaia i langi ma le lalulangi. O mea uma ua vaaia ma mea uma o le o vaia. O te whātua i le li e tua tasi o Yesu Keriso. O le alo e tua tasi lava o le atua. Le na whanau le tama o le whaia se me tasi. O le atua mai le atua, o le malamalama mai le malamalama. O le atua moni mai le atua moni. Na whanaua ai le whaia se tasi. E winga te tusa o ia ma le tama. O ia whoi na whaia ai mea uma lava. O i tātou tangata ma lo tātou whaola tanga. Na whio i fo ia mai le lani. Ma o le anganga pa ia na le tino tangata o ia le tauko o Maria. Ma ua ave ai o ia ma tangata. O i tātou na whakolosi na ai o ia o pule pone sio Pilato. Na maniwa ai ma le whale lawasi. Au lea se tonu na tue tua e ai o ia. E peo na tusi e tusi. Na awhio ai o ia i lani. Ma o loa awhio ai i le au tamatau le tama. O le ate awhio mai o i le mamaru. E wha masino i e ola mai o oti. O lona malo fu i lea iso na ngata ana. O te whātua tue le nganga pa ia. Lea li ie. O lea whaia le ola. O lea awhio mai le tamama le ano. O lea i fungia mawia whakasi ma le tamama le ano. O le na whatalai mai ala mai profeta. O te whātua tue le Kelesia e tasi. E pa ia, e katoliko ma aposetoliko. O te tautinu atu le papatesuna e tasi. O le whamanga le ina wanga sala. Ma o te whātaritari mo le tue tua e ue na uti. Ma le ola natali. Amen. Uso e mātua whawhine. Keriso ia tātou mo le talosanga nei le atua. Mo lana whesoasoani mo i tātou. Alo le atua soifua. Ina ia maua pēna na whionga le tamapa ia. Pewhale no whai piko pō uma. Le ola, le mālusi, ma le whātua tua. Awale te teina whapea le tautua ina o nanu. Tātou lenga lea i le alii. Le alii e whawhonga ai. Tātou mana tua fo i taita i o mālo, ma āinga, ina ia iai lea tua i o lātou matawhai oi o le taitai.
Tato lenga le e whaafonga mai. Tato mana tua fui a tato tausanga, se file mu le laulangi, awase no file mu o tangata le atua. Tato lenga le e whaafonga mai. Tato tatalo mo e wa mai, ina iai whamalo longa le atua i o rato tinga, le tino man mawhauwhau. Tato lenga e whaafonga mai. Tato tatalo mo e wa mariu, a mesile angango le fiunga ya patele creed, ya mawaso la tono fuanga i le mu o le atua. Pala tato lenga e whaafonga mai. O mātou tausanga nei le atua, ia e talia mai ona o Yesu Kariso lo mātou ni. Amen. Ia via o le atua o le langi ma le lalulangi. A waolo anga lofa na mātou ma wale nei areto o mātou moli atu. O le fua lea o le ele mangaluenga o mātou lima. O le avea ia mo I mātou o le areto o le ola. Ia via le atua whaapapau. Ia via o le ele atua le langi ma le lalulangi. A waolo ana lofa na mātou mawale nei waina wa mātou moli atu. O le fua o le vine mangaluenga o mātou lima. O le avea ia ma inu manga wha le anganga mo I mātou. Ia via le atua e whaapau. Uso e matua whawhine ia karisu ia tātou tatalo whātasi na ia tali le lia la utaulanga mala outou e le atua le tamai o na le mana uma. Ia talia le ila taulanga mai o lima mo le viinga ma le malu na suafa. Ia o ngafo I mai tātou uma marana I karisia pa ia atua uma. Le ali ia e toe whafo ina mātou ai ne misi te lio le Eseta. Ia vea linga luinga whaitu mau lo mātou whaola. Mau mātou ala atu I le fia e whaavavau. O la mātou linga le neo na Eucharisto lo mātou wali. Amen. Ia whatasi le I ma outou. Ia whatasi ia manoanga. Inasia ia outou loto. O mātou sia e lātou le Ia tātou whawhetai I le lo tātou atua. E tono ma wata tau lea. Le tamai o le atua soifua whaavau mai o le malosi umalava. O se mitanga whai mo mātou ia le whawhetai ia te oe e ala atu e Yesu Kariso lo mātou alii. Mātou te vii atu ia te oe ma le fia whaasile ne vai tau sanga o le Eseta. Wana ua vea Kariso la mātou taulanga o le Paseka. Ua whaia ia I mātou whanau a le malama. Ua toe tutua e ma le ola fou ma le whaavavau. Ua tatala e ia whai tatua o le langi. E talia e lona nuu whaamahoni. O lona maliu. O lo mātou tongi o la lea mai le oti. O lona tuetu. O lo mātou tuetu lea I le ola. O le fia o le tuetu. Ua whawha waile lalo langi atua, au pepese tu mau au ole langi I lo viinga. E pa ia ne le atua. O tumu langi ma lalo langi I lo mamalu. O le viinga I le au vitorunga. Ia manuela fio mai le swafole li. O le viinga I le au vitorunga.
le wa matua pa ia lava o le puna anga o pa ia uma. Ia o ina mailo anganga, fa pa ia ne mea lofa, ina ia vea la ato mo i mato, o le tino. Male toto, o lo mato li Yesu Kariso. A o le itu na ato ia ile oti, o se oti na ia talia na lava malie, na tango ia ile areto, ma vatu ia te ole whawhetai. Na tofi ia le areto ma vatu ia lona uso o ma le whape atu. Ina hawheta mawhia ia o to uma ma ai, o lo utino le nei, o le hawhai na atu mo o to. Ina wama ile toma fatanga na tango ia ile ipu. Na tue avato ia te ole whawhetai ma le viinga. Na tu atu li ipu na uso o ma le whape atu. Ina hawheta mawhia ia o to uma ma whainu mai ai. O le ipu na neo lo utoto. O le toto o le whenga fōma le whaavavau. O le awha malingina ia moto ma tangata uma. Ina ia whamanga o ina ia na sala. Ia o to whaela ne sauninga o le whamana tunga. O le misitenio o le whātua, le ali mātou te tautau atu lo mani, ma tautino atu lo to e tū, se ia e tue a whio mai. I le whamana tunga lona maliu lona tu e tū, mātou te umori atu ia te o ele tamai, le ne areto o le ola, ma le ne ipu le wha o la tanga. Mātou te whawhetai atu ia te oe, ina ua e aloa ia I mātou, e tu tiolu ma maua na atu ia te oe. Peso asa ni mai o mātou uma, o e o matuwhange le tino ma le toto o Kariso. Ina ia wha tasi a mātou I le mafutanga e tasi, e le ananga pa ia. Le ali ia e manatua lau e kalesia I le lalolangi a atoa. Ina ia mātou ola I le lofa, wha tasi ma Francisi, lo mātou tamapa ia. Lo mātou e pikopo, po la ki pikopo maritu ai ngasa uma. Ia manatua mātou uso matua whawhine wa fo I ato la ato marulunga ma le wha moe le tue tuae. Ia e talia I la ato whaatasi matangata marili uma I le malamalama o lawa fio. Ia e lofa mai te mātou uma lava, ina ia mātou au ngā, mātou te awai whaatasi le ola whaavavau, ma Maria le tinato po o le atua. Yosefo la natane pa ia, whaatasi mapa se tolo ma le au pa ia uma, o e na whaatino ina lofi na ngalo I tupu langa uma. Mātou te fia vii ma whaane whaatasi ma I lato I lawa fio, e a lato lualo o Yesu Kariso. Ona o ia whaatasi ma ia te ia, le atua e le tamama mana, e le whaatasi nga ma le anganga pa ia, o le viinga ma le mamalo atoa o lawa fio, I le whaavavau lava. Amen. Usoi mātua whawhine ia Kariso ia tātou tatalo whaatasi le tatalo ale I. Lo mātou tamai o I langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo whina ngaro, ia lalulangi pio na whaia I le langi. Ia e whai mai a te mātou le aso, ne a mātou me ai a te tau ma le aso. Whamangaro e te mātou e mātou angasala. E peo I mātou fwoi o mātou whamangaro I nātu, I e wanga le anga mai a te mātou. Ma o ne taitene mātou le whao sosona, ai lavea e ia I mātou mai le leanga. Lavea I mātou le lia mai lenga uma, ma o mai e mātou le while mui mātou aso. I loa lofa muti vale, whaaso mātou mai leanga sala, ma pui mātou mai atu na lunga uma. A o mātou whātalitali atu ma le wha moe fia, mo le awhio mai o lo mātou wha ola, Yesu Kariso. Awa o le malo, le mana ma le pinga, I ona ponei I o le whaavavau. Le alia Yesu Kariso na e whai atu lo au aposetolo. O te tu atu ia te oto lo ufilemo. O lo ufilemo o te whai atu ia te oto. Awa ne I sila mai a mātou angasala. Ai le whātua tō lau e kalesia. Ma ia eo mai a mātou le whilemu ma le tāsilo mālo,
lea wa e sui fuai mo le whaavavau lava. Amen. Ia tūmau pēr ia te uto le while mō mai le li. Ia whātasi o ia maloanga. Ia tātou whāso atu le le whai lau le while. Le tamai mā moe ale atua. E te awe se anga sala le lalulangi. Alofa mai a te imātou. Le tamai mā moe ale atua. E te awe se anga sala le lalulangi. Alofa mai a te imātou. Le tamai mā moe ale atua. E te awe se anga sala le lalulangi. Tuna mai a te imātou le while. Soi matua whawhine e kariso. Whaauta i le tamai mā moe ale atua. Whaauta ia te ia, o lea vese ana sala ale lalulani. Manuia e tātou umalawa, ua wala ulia e le tale suanga ale tamai mā moe. Lea ni e o te lea o ngā o na e ule whale mai un whale. E tā lava o lau te lainga, ma mararo ai o loa. Ia tātou te talo. Le tamai e leo mā moe whaavavau. Ia e leo lafu mā moe ua tungi o laina ai le toto kariso. Ma ia e taina i mātou i le nuo o le whalawhalanga. O la mātou o le ngarene o na kariso lo mātou ale i. Amen. Ia whātasi le i ma oto. Ia whātasi le i maloanga. Ia whamoni atu e te oto le atua leona le mana uma, le tamā, ma le ano, ma le anganga pa ia. Amen. I nao atu ia, i le manuia ma le while mua kariso, aleluia, aleluia, aleluia. Le atua e whawhetai, aleluia, aleluia.